Naidi, chini tei takhuk khoroksani nok bo haino hai swbaijak kha. Naidi, bihik bwsa ma tongya, nogo kebo ma tongya, ma chaya khe. Naidi, fan rok, Godrej rok, kunu phano kwrwi kha, nai tongdi norok. Mo hai khe khlaimani le belai chaya. Hwnkha hwnkhe nini bumung sagra ri swkang. O, ani khe Prabhat Debbarma. Prabhat na? Hejamara de bolokni bisingni na? Subol Singh. Subol Singh, iko Kamuksa. Acha, mo 10 tarik horni gotona na? Sabo bo party ni khlaikha nwng sai de man? Mo to sorasori sai mano, mo to Tipra Motha ni adong rok no borok no khlai. Bokhok phuru nwng nok bising de na phataro de tong? Chwng aphuru nok bising goya. Jodi nok bisingo tongkhai chwng bwtharwi kwlangjago jotto family. Chwng kharwi ma thangkha bolongo. Chwng kharmang kharmang chwng hopung se ai thangjago, chwng kunu jaga phano ma bo thuliya. Khorok bwswk rok phaikha bokhok tani sai de man na bo? Abo bokhoknai rok prai abo chwng chini uno manik abo prai 100 rok wng lai thangbai khna. 100. Abo hai. Hwnkhe nokni tamo tamo manwi swbaijakha, tamo khlaijakha kisa. Iko ani suitcase oro kwbangma manwi tong kupulung. Hwnkhe chini ani TV rok, yango tongmani Godrej rok, alna rok, khat rok, Ukraine adi tin rok, eko bera rok bebak da bai tanchi kwlang thangbaikha. Doga rok na aswk kwrak no se da bai tan kwlang thangkha. Hwnkhe tei ani ang aswk kosto khai ajiwi private rok phwrwngo ang cherai rokno. Abo hai khe kosto kosto khe rang aji tongma rok prai ani 70,000 rang ahai. Abo ani mase malangliya ang khoksa phano. Abono nwng tabuk sorkarni thani tamo nai ba je bokhoknai Tipra Motha rokno nwng tamo sana muchung? Abo ang Tipra Motha rokno sana muchungo. O je khlainai rokno mane todonto khaiwi sorkari bebosta ni onujai a dabi rokno rinani bagwi. Hwnkhe tei sorkar no bo sana muchungo ang je obo hai khe khlaijak tongmani obo jate sorkar bini kwrak saja borokno rinani wngthuk jara khlailainai rokno. Da, hambai.